Malawi Today. Natikane a state president nthawi yomweyo mayi Chitsulo adatimvera ndipo paliponse pamene amayankhula amanena kuti ndale sitidya. Chimene amatanthauza kuti ndale sitidya amadziwa kuti anthu akawina pampando amapanga zachipani osati zachitukuko. Komanso iwowa ngati MP otada awina mu tikiti ya chipani china kugwira ntchito ndi boma pandale amaona ngati iwowa ngowukira ku chipani. Koma mayi olimba mtima ngati amene anajirika ndale sitidya ndikupanga zinthu za anthu akwathu. Anthu akwathu andiuza kuti ndigwire ntchito ndi boma la Dr. Lazarus Magathi Chakwera. Olemekezeka state president Joyce ali pampando wapanga zitukuko zosiyana-siyana. Olemekezeka state president imfa ya Joyce Chitsulo ikutipatsa nkhawa. Ena tabwera kudzalira pandale, ena tabwera kudzaonetsetsa. Inu amene mwabwera kudzaonetsetsa ndimafuna ndikupempheni onetsetsani. Imfa ilibe olemera, ilibe osauka. Imfa ilibe nzibambo, ilibe nzimayi. Mudzaonetsetse kunena kuti inuyo mudzatani mudzafanso. Koyambirira ndithokoze president adziko lino powasankha mayanga Honorable Joyce Chitsulo agogo a Joshua. Ataona ndikuthekera kwawo kuti akhoza kukhala Deputy Minister of Local Government. Ichichi tati tithokoze chifukwa inuyo munaona kuti pali potential. Mutamvanso wa president kuti mayi athu apanga ngozi tili kunzuzu. Munayesetsa kuti mubwere kuchipatala, but unfortunately tinayi kuti tilikale munsewu. Ndipo kujoka kwa mayanga amene amanenera chifukwa anali munthu wokonda zosekaseka. Anadzanena kuti amolini taonani mwanditulusisa mwachangu kuchipatala, a president akanadzandiona. Ndipo tinapitirira nkuseka kwathu. Ndifunanso ndithokoze kwambiri chifukwa chokuti nthawi yawo yonse yomwe amadwala ndi pamene timaganiza kuti akupanga recover munali nawo kuwapanga follow almost every day amatiuza kuti mumayimbira phone. And it reached a point kuti amafuna achotse chikhakha chimene anazayika akufunika boots yoti adziyendera. Ndiye nditauza kuti booty itu ikuoneka ndiyodula. Ananena zoti Morini usadandauli. A president itu amandikonda ndiyauza andigulira. Ndipo atakuuzani that same day munatumiza 750,000 kuti tigule chibuti chimenechi. Ndipo tinakayikitsadi kuchipatala kusonyeza kuti munayesetsa kwafunira zabwino kuti she should get back on her feet as soon as possible. Ndifunanso ndingotsutsana ndi ena tinaona dzulo dzana akumalemba zina zosakhala bwino kuti sana athandize ili ndibodza monga menda nenelamu. He has been there kwambira first day yawo. Komanso si a president okhawa, a vice president anakhalaso akuwapanga cheki kumayimbira mafoni mpaka anadzafika kunyumba kwathu kumudzi ndikutali ku 25 kumene timakhala usati kunoko. Koma anadzafika mpaka pakhomo kudzachezera kudzawalonjera. Ichiso tufuna tithokoze. Mwapaderadera tifunanso tithokoze a president omwewa. Tichangofika ku Lilongwe mawa lake through the office of president and cabinet anabweretsa mafomu kuti Joyce uzipita kunja ukalandire chisamaliro kunja. Koma mayanga anabweza ananena kuti ine ndachiratu mwendo wanga wanduza kuti siunachoke kosi wangothetheka ndiyenda pompano ndiye kunja ndidzikatani. So izizi zungotionetsera kuti munayesetsa ndithu kuti mayi athu akhale bwino.